back to our channel. Hari ini hari Selasa, jadi husband saya tiada, tengah memotong, membersihkan tu daun pandan sebab banyak sangat, saya suruh dia kasih kurang. Ni dia masih tengah di sini. Tiga orang anak saya sekolah, jadi kami tinggal bertiga di sini. So ya, macam biasa ikutin sampai habis. Mau kasih kurang ni pandan. Banyak sangat sudah. Buat apa lagi? Perhiasan. Ada reput ke tu? Ayan. Morning, guys. Hari ini hari Rabu. Ya, kemarin lupa pula buat sambungan video tu. Saya punya ipar mau pigi ada appointment di hospital, jadi macam biasa lah. Kena hantar anak di sini jalan raya sebab kakak saya yang mau ambil nanti. Cuaca hari ini cerah, harap-harap. Macam kemarin cuaca pagi-pagi cerah sekali, petangnya hujan lebat. Kita kan cicak. Tu anak saya duluan sudah. Ni jalan pigi simpang tempat kami. Minyak lopak-lopak. Laju, laju. Nak, jangan jalan tengah-tengah. Di tengah tu banyak lumpur, takut ada semut. Jangan kau dekatnya. Kau situ, sana. Eh? Makan ikan dulu. Lepas tu mau jemur kain, anak saya sudah sarapan tadi. Saya kasih satu kali sarapan sama anak yang pigi sekolah. Jadi, tinggal bikin air lah. Tapi mami dia belum sarapan. Pindah ke. Kita makan yang penting dulu baru sarapan. Tulam cuci. Besar sudah. Boleh diambil sudah. Panjang sudah balik sudah. Hampir setiap hari hujan, setiap petang. Jadi subur betul tu rumput memanjang. Menjemur kain itu. Kenapa? Bawa di atas lah. Ni kain jemur. Kembang dulu baru kasih. Punya anak sudah makan tadi. Tinggal tu air lah. Belum lah saya bikin sebab tu air masih tengah masak, belum mendidih lagi. Ya, kalau kamu perasan, saya jarang sudah membalas komen sebab lain di rumah langsung tiada. Berapa hari sudah saya tiada video yang hari vlog. Macam 2 hari saya tiada lain di rumah kami, tengah malam baru ada lain, baru saya upload video. Jadi, siapa punya komen yang saya tidak ter-reply itu, jangan kamu marah, bukan sombong, bukan tidak mau support video baru kamu, tapi itulah, tiada lain. Sampai anak buah saya pigi jalan raya pun tiada lain. Untuk apa? Cek baki pun tiada, apalagi internet. Hari ini baru ada line lah. Baru saya mula pelan-pelan membalas hari ini, hari Rabu. Tengah malam semalam baru ada line. Kalau yang hari Selasa tu langsung tiada. So, makan dulu. Kamu sudah sarapan kah? Maggi kari.